Shawng nnan grau htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai, dai ni kalang mi bai kabu hpa mungga zinghkri byin ra kaw nna, Karai Kasang a sung htum ai mungga hpe jawm myit mang lu na matu, Yawhan a kabu gara shiga laika, daw kaba 1, kaji 16 kaw na 18 lapran kaw rawng ai mungga kaw mahta rai nhtawm e, ga baw hpe Hkristu a marang e chyeju tai wa sai, ngu ai mungga ga baw kata wenyi myit n-gun jawm la hku di ga. Chyum laika hti na re ai, kaning rai nme law, anhte mahkra gaw shi a hkum tsup ai hta na, chyeju htap mi hta htap mi lu la saga ai. Jep ai tara gaw Mawshe a lata hte jaw da ai rai nga ai. Chyeju hte tengman ai lam gaw Yesu Hkristu a marang e tai wa ai rai nga ai. Karai Kasang hpe gade mung, galoi mung n mu yu ai. Kawa a lahpyen e rawng nga ai kasha shingtai gaw Kawa a hkum shadan dan nu ai. Ya ndai mungga gaw, Karai Kasang a mungga hta sha n rai jang, chyeju lam de du wa na matu, n tai nga ai lam hpe sakse hkam ai, hkalup sara Yawhan a mungga rai nga ai, ngu na dai hku chye lu ai. Hpa majaw tara lam hte seng ai gaw, Mawshe a prat na tara hte re ai. Rai timung, gaja wa chyeju lam de hkrang wa na matu gaw, Madu Yesu Hkristu ngu ai wa a marang e sha mai byin wa na re ai, ngu ai daw hpe jahpra ai lam mu lu ai. Masha hta na reng tuk htum ai gaw Yawhan shi rai nga rai ting, shi a atsam gaw kyepdin sumri jum na daram pyi n re ai lam tsun ai. Hpa majaw dai hku tsun a ta ngu shaloi, mungkan ga a madu ngu ai wa rai nna, ninghtoi nan shi rai nga ai, nhtoi a lam sakse hkam na wa re ai. Ninghtoi shi hkum nan sakse hkam ai wa, shi hkum nan ninghtoi rai nga lam, shi a mying hpe kam ai hte pyi, Karai a Kasha shatai la ai mauhpa wa rai nga ai, ngu ai kaw npawt gaw ai, Karai a Kasha shingtai rai nga ai, ngu hpe tsun jahpra dan ai lam re. Yawhan daw kaba 1 kaji 3 hta tsun ai, arai yawng mayawng gaw shi a marang e tai nga ai, shi n lawm ai tai wa gaw hpa mung n nga ai, ngu ai lam rai nga ai. Rai ting, anhte gaw gawng kya ai lam nga ai, i, Yawhan daw kaba 1 kaji 10 hta dai zawn re ai lam hpe, chyeju lam gaw shi a marang e nan tai wa ai re ngu ai hpe n chye na ai lam, masha hpe byin shangun ai re lam hpe sharin ya ai. Yawhan daw kaba 3 kaji 17 hta tsun ai gaw, mungkan ga gaw shi a marang e sha hkye hkrang la ai hkrum lu ai lam re, de a matu shangun dat ai she re ai, ngu ai mungga re ai. Dai majaw, kasa Pawlu gaw 1 Korinhtu daw kaba 8 kaji 6 hta tsun ai, shi kaw na yawng mayawng byin pru wa ai, shi a matu anhte rai nga ga ai. Hkristu ngu ai madu langai sha re ai, shi a marang e yawng mayawng rai nga ai hte shi a majaw anhte rai nga ga ai, ngu ai lam hpe madun ai. Dai majaw, Hkristu gaw anhte a matu tawngban ya ai hta sha n-ga, tut ahkrung nga ai hkungga tai ya ai. Anhte hkum tsup wa hkra, shi anhte hpe mawai la amu galaw ai. Dai kaw nna she, chyeju ngu ai lam byin tai wa ai re lam hpe myit dum shangun ai. Dai gaw kadai ta, Hkristu hta maju jung let noi nga jang ngu ai lam re ai. Dai majaw, mi na anhte hti ai mungga hte bai ginhtang myit yu ga ngu shaloi gaw, mahkra Karai Kasang a hkum tsup ai lam ngu ai chyeju hpe lu la lu na matu gaw, Htaw Mawshe jaw tawn da jep ai tara ngu ai lata dai hta e n rai nga ai da. Chyeju hte tengman ai lam ngu ai kaja nan lu la na matu gaw, Hkristu a marang e sha tai wa na re. Karai Kasang mung, dai Yesu Hkristu a marang e tai wa ai chyeju hpe galoi mung n jahten kau ya, n shabyak kau ya, i galoi mung n sharun kau ya, ngu ai hpe madun ai. Dai majaw Karai Kasang shi nan mung, ndai Yesu Hkristu a marang e byin wa ai chyeju hpe, Madu Yesu Hkristu ngu ai shi a hkum kaw nan shadan dan na ndai amu hpe shagrin da na re, ngu na sharin ya lam hpe mu lu hku re. Dai majaw tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte a makam hkrun lam mahkra gaw, kalang lang sawn ai, ndai tara wora tara, tara hkan shadik nna, dai ni anhte chyeju lu ai n re. Anhte grai kangka, anhte sari grai rawng, anhte grai hkum tsup ai majaw, ndai chyeju hkrun lam hta hkawm lu ai n re. Yesu Hkristu hpe kamsham ai myit masin ngu ai, dai hte sa yang chyu sha, chyeju lu ai lam, chyeju hkrun lam hta hkan nang kanan nang lu ai amu rai nga ai, ngu ai hpe myit dum let e, Madu Yesu Hkristu hpe sharawng awng ai, jung noi ai myit masin hte hkan nang hkan sa na, dai chyeju hkrun lam hta e sa wa ga, galu kaba wa ga, ngu na, n-law n-te mi ga saw let hpung tim ai hku re. Mungga na la ni yawng a ntsa Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga.